Tere tulemast harjutustundi. Selle harjutustunni teema on Hardi-Grossi meetodi rakendamine veevõrgus. Ja täpsemalt siis meil on tegu ring veevõrguga ja selles ring veevõrgus me püüame tasakaalustada vooluhulgad torudes. Hardi-Grossi meetodi rakendamine koosneb kuuest põhipunktist. Kõigepealt me määrame ringvõrguringid või siis eraldame ringvõrguringid. Seejärel eeldame voolusuunad ja lepime nii kokku, et päripäeva minev vooluhulk on positiivne ja vastupäeva minev vooluhulk on negatiivne ning samuti ka eeldame algsed vooluhulgad torudes. Nüüd kolmandas punktis me arvutame igas ringis oleva survekao ja kasutame täpselt sama tähistust nagu ka punkti 2 juures. Neljanda punktina me kontrollime iga ringi summaarset väärtust. Viienda punktina arvutame parandustegurid igale ringile ja kuuenda punktina me kordame protseduuri, kuniks oleme saavutanud soovitud täpsuse. Meie ülesanne on väga lihtne, see koosneb viiest torust ja see kokku moodustab kaks ringi. Me saame need kolm nurkadena eraldada. Selles veevõrgus on üks sisendpunkt, sisendpunkt punktis R ja sisse antakse 126 liitrit sekundis. Tarbimispunkte on 2, punktis B on 31,4 liitrit sekundis ja punktis A 94,6 liitrit sekundis. Esimese asjana me eraldame ringid ja eeldame voolusuuna. Kõigepealt esimene ring, ülemine kolmnurk. Me eeldame, et positiivne vooluhulk on siis, kui see vooluhulk on päripäeva. Nüüd kui me vaatame seda kolmnurka, siis päripäeva on mõistagi voolusuund R-ist B-ni. Ja nii ta arvatavasti ka on, kuna sisendpunktist voolab vesi tarbijateni. Nii et punktis 1 jääb ta plussmärgiga. Nüüd sama eeldame ka, et lõik BC, see on see diagonaaltoru, on siis punktist B punktit C positiivne. Ning selle reegli järgi siis punktist C punkti R oleks voolusuund positiivne. Kuid nagu me teame, see vooluhulk, mis siit sisse antakse, kindlasti saa siia tagasi tulla, sellepärast, et siin ei ole tarbimispunkti, mistõttu see voolusuund on meil negatiivne. Nii et kokkuvõtvalt esimese kolmnurga jaoks saame, et positiivsed on need kaks toru ning negatiivsed on see toru. Nüüd alumise kolmnurga juures me teeme seda sama. Mõistagi, kuna siin on tarbimispunkt punkt A, siis mingi vooluhulk peab tulema punktist B punkti A ning mingi vooluhulk peab tulema punktist C punkti A. Ja me saamegi niiviisi eeldada, et punktist B punkti A tulev vooluhulk on päripäeva ning C ka plussmärgiga ning punktist C punkti A tulev vooluhulk on miinusmärgiga, kuna päripäeva jookseks ta punktist A punkti C, kuid tegelikkuses võib arvata ta jookse punktist C punkti A. Nüüd natukse keerukam on diagonaaliga, sest diagonaalis me oleme juba esimese ringi juures eeldanud selle voolusuuna ning siin siis kasutame vastavalt vastandmärki. Vooluringid on eraldatud ja voolusuunad samuti määratud, siis me liigume edasi ja leiame torude diameetrid. Torude diameetrid võetakse optimaalselt toru läbimõõtu esitavast tabelist ja näiteks võib kasutada hüdraulika ja pumbad lehekülg 102 olevat tabelit. Nüüd, kui need optimaalsed diameetrid on leitud, siis me võime kasutada mõnd tootjapoolset torude läbimõõtude tabelit. Kuna meie näit ülesanne eeldab, et tegemist on siis plasttorudega, võime kasutada näiteks Uponori, aga ka Pipelife'i või mõne teise tootja andmetabelit torude läbimõõtude ja seinapaksuste kohta. Rõhutada tuleb siin seda, et hüdraulistes arvutustes tuleb alati kasutada sise läbimõõtu. Seega, kui me leiame optimaalse läbimõõdu, leiame ka tootja andmetabelist vastava toru tegeliku diameetri ja leiame sealt sise läbimõõdu, arvestades maha toru seina paksuse. Vaatame oma näidet. Eeldame vooluhulgad torudes. Olgu, et meie esimeses torus, punktist R punkti B, on see vooluhulk 55 liitrit sekundis. Nüüd väga lihtsalt saame teada vooluhulga punktist R punkti C, sellepärast, et see on 126 miinus 55. Ja tuleb see siis kokku 71 liitrit sekundis. Nüüd torus 3 me eeldame mõngi väikse vooluhulga, sest arvata võib, et tarbijateni jõuab ikkagi peamised vooluhulgad läbi nende nimetatud peatorude.
Nii et eeldame siin, et kolmandas torus on 10 liitrit sekundis. Täpselt sama on ka teise ringi juures. Siin me saame kohe ära kirjutada selle 10 liitrit sekundis, mis on see sama toru, mis ka esimese ringi juures. Kuid number 4 toru juures oleva voolu hulga me saame järgmiselt, et sellest torust läheb 55 liitrit sekundis ja siit võetakse nüüd maha 31,4 liitrit sekundis ja mööda diagonaali minev 10 liitrit sekundis. Nii et me saame kokku 13,6 liitrit sekundis. Nüüd täpselt sama teeme ka viienda toru juures, see on lõik CA. Siin siis tuleb meil ülevalt 71 liitrit sekundis, mööda diagonaali tuleb 10 liitrit sekundis. Seega 71 plus 10 on 81 liitrit sekundis. Kirjutame selle siia. Nüüd kui vooluhulgad on eeldatud, siis järgmiselt me valime optimaalsed toru läbimõõdud. Ja nii nagu mainitud sai, me võime kasutada hüdraulika ja pumbad lehekülg 102 olevat tabelit. Sellest tabelist me leiame nendele eeldatud vooluhulkadele siis toru nimi läbimõõdud. Need on siit teises veerus loetletud. Ehk siis need on need nimi läbimõõdud, mis suudavad läbi lasta selle vooluhulga. Üldjuhul toru nimi läbimõõd ei vasta kunagi toru välisläbimõõdule, mis on tähistatud TV, ega ka toru siseläbimõõdule, mis on tähistatud TS. Meie oma ülesandes eeldame, et see nimi läbimõõd on enam vähem ligi lähedane siis leitud siseläbimõõdule. Me oleme valinud välja Uponori plasttoru, plasttoru PH, ja selle plasttorud siis varieeruvad vahemikus 110 mm kuni 315 mm. Nüüd kui nimi läbimõõt on 200 mm, siis meie otsime sellist toru, mille sise läbimõõt kokku tuleks ligikaudu 200 mm. Ja me näeme, et selline toru on see 225 korda 13,4, sest kui 225 sellest lahutame maha 13,4 mm kaks korda, me saame toru sise läbimõõduks 198,2 mm. Täpselt sama teeme ka teiste torude juures. Näiteks 81 liitrit sekundis, toru nimi läbimõõt on 250 mm. Me leiame siit tabelist, et toru välis läbimõõduks sobiks 280, sest kui me lahutame sellest maha 2 korda 16,6, me saame 246,8 mm, mis on ligi kaudu 250. Vastavad suurused me nüüd lisame veergu D. Need optimaalsed toru läbimõõdud. Pikkused on ülesande lähtetingimustes antud. Ja samuti pöörame tähelepanu, et siin on ka siis lisaks veel üks veerg eraldatud, kus on märgitud plussi ja miinusega vastavate torude vooluhulgad, mille me leidsime slaidi 2 juures. Nüüd kui me oleme vooluhulgad torudes eeldanud, suunad määranud, siis järgmisena me arvutame sellised suurused nagu H, mis leitakse Hasen-Williamsi rõhukao valemi järgi ja siin on eeldatud, et tegemist on uute torudega ja C on võrdne 150. Lisaks sellele leitakse suurused H jagatud Q-ga. H on siis meil meetrites ja Q on liitrit sekundites. Mõlema ringi juures arvutame need suurused välja ja seejärel summeerime mõlemad tulbad, ehk siis tulba H kolm väärtust, arvestades märke ja H jagatud Q-ga ja täpselt sama siis ka teise ringi juures summaarsed väärtused. Seejärel leiame parandustegurid. Nende parandustegurite jaoks on meil siin lisatulp. See lisatulp kannab siis nimetust väike Q ja see parandustegur arvutatakse järgmise valemi järgi. Q on võrdne miinus summaarne H jagatud 1,85 korda summaarne H jagatud Q-ga. Nii et rõhku tuleb siin pöörata, et valemis on meil miinusmärk, seega kui me jagame 12,16, jagame selle 0,527 läbi, siis ei ole mitte plussmärgiga see vastus, aga miinusmärgiga. Täpselt sama siis siin. Kuna siin on üks väärtus miinusmärgiga, me saame kokku plussmärgi. Nüüd olles leidnud need parandustegurid, siis eraldi tähelepanu tuleb juhtida sellele, et ühise toru juures, need on need torud, mis on siis ringide juures samad, esimese ringi juures ja teise ringi juures on selleks toru number 3, et nende juures tuleb parandustegurit arutada natukese teist moodi. Samas me kasutame juba leitud väärtust,
see leitud väärtus on siis esimese ringi juures -12,47 ning teise ringi juures 6,47. See niimetud parandatud parandus leitakse järgmiselt, et esimese ringi juures see -12,47 võetakse ja lahutatakse sellest maha nüüd teise ringi juures saadud väärtus. Ja kokku me saame, et see on 18,93. Nüüd täpselt sama teeme ka teise ringi juures. Siin me võtame kõigepealt siis see 6,47 ja lahutame sellest maha nüüd esimese ringi juures saadud väärtuse, see on -12,47. Ja vastavalt arvutustäpsusele siis, kuna siin meil on tabel arvutusprogrammis need arvutused läbi viidud, siis komakoha täpsusega me saame, et 18,93 on siis kolmanda toru parandustegur. Veel kord tuleb siis rõhutada, et neid viimati leitud parandustegureid me kasutame ainult nende torude juures, kuhu need on märgitud. Edasine samm on see, et me lahutame või siis liidame nüüd eeldatud voolu hulgale vastavad parandustegurid. 55-st me lahutame 12,47, samas kui see -10 liita 18,93 jääb positiivne arv 8,93. Nii et olles teinud need parandused, me saame uued vooluhulgad ja me jätkame täpselt sama protseduuri. Ja me jätkame seda protseduuri nii kaua, kuni meil need summaarsed väärtused siin H veerus on 0,00. Sellist täpsust me ootame. Mõistagi esimese paranduse käigus meie parandustegurid on oluliselt suuremad kui järgnevate juures, nii et mida lähemale me tasakaalus olevatele vooluhulkadele jõuame, seda väiksema ühiku kaupa hakkab see parandus meil vähenema siin Q-tabelis ja ka siis nende ühiste torude juures. Ning kindlasti tuleb alati märkida ka, et juhul kui meil muutub siis suund, voolusuund, et kui me eeldasime alguses ühtepidi voolusuunda, aga tegelikult on teistpidi, siis tuleb alati seda märki ka arvestada selles tabelis. Siin on toodud siis lõplik teine parandus, kus siis vooluhulgad on järgmised esimese ringi juures ja teise ringi juures. Ja see summaarsed H-väärtused on juba 1,18.